Ne nimotocayotia Ramos Rosales Flores, niquinmachtia nomaicnihuan, tlica nicnequi oksepa ma tlahtocan ika tonahuatlahtol noso tomexicatlahtool. Ipan sempoal huan se tonal, tiquinilhuichihuilia nochtin nonque tenan tlahtolme tlen ococ cate ipan nin tlalticpac. Axan ticaquisque se cuicatl tlen techcuicatis inichpoca soatl tlen motocayotia Juana Paul. Nin cuicatl motocayotia Ilhuica Mahuistic. Mi nombre es Ramos Rosales Flores, transmito la lengua materna a todas las personas que vivimos en esta comunidad. La intención es que volvamos a usarla en nuestra vida cotidiana. Cada 21 de febrero se celebra el Día Internacional de la Lengua Materna. Es por eso que en esta ocasión queremos hacer un reconocimiento también a aquellas personas que han resguardado y nos las han heredado. Vamos a escuchar una canción titulada Cielito Lindo del autor Quirino Mendoza Cortés en voz de Juana Paul. Canini tzalan tepeme ilhuicamahuistic hualtemotihu. Omecapulixtololotzitzi ilhuicamahuistic motlatihtihu. Canini tzalan tepeme ilhuicamahuistic hualtemotihu. Omecapulixtololotzitzi ilhuicamahuistic motlatihtihu. Ay, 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 xmocuicati uan amo xichoca, ican cuicatil mopaquitia ilhuicamahuistic toyolostzitzi. Ay, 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 xmocuicati uan amo xichoca, ican cuicatil mopaquitia ilhuicamahuistic toyolostzitzi. Nonichcayoli tlen ticpia ilhuicamahuistic mocamactenti. Amo xicmaca ayac ilhuicamahuistic yenon noaxca. Nonichcayoli tlen ticpia ilhuicamahuistic mocamactentli. Amo xicmaca ayac ilhuicamahuistic yenon noaxca. Ay, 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 xmocuicati uan amo xichoca, ican cuicatil mopaquitia ilhuicamahuistic toyolostzitzi. Ay, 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 xmocuicati uan amo xichoca, ican cuicatil mopaquitia ilhuicamahuistic toyolostzitzi. Tototzintli tlaquicatehua ilhuicamahuistic ichiqui tototzi. Tlautzeyoqui moaxcati ilhuicamahuistic quimotlanili. Tototzintli tlaquicatehua ilhuicamahuistic ichiqui tototzi. Tlaoxeyoqui moaxcati ilhuicamahuistic quimotlanili. Ay, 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 xmocuicati uan amo xichoca, ican cuicatil mopaquitia ilhuicamahuistic toyolostzitzi. Ay, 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 mochoca, ica cuicatil mopaquitía ihuica mahuistic, tocholojtzitzi.